APHLC asong tumpen solar project aputhak massive rally ki pado Ponjipura Raikom sai khia tumpen ke khangdon jok hor chodot Asian Development Bank pen solar project cancelled at Laso Puthak APHLC Ratcharia song tumpen Asian Development Bank atomaphan kachoro lapen radatumpen kaching ki kachathan amai pi mate massive rally ki pado Ponjipura Raikom sai khia tumpen khangdon lo Bokajan subdivision ke Parlodon Borjan Ahavaralong solar project nang bilong lepura kedamtang aningkan pen nang chasong bomwang bomsi kedamtang aruni pai inkora ke thom earning Asian Development Bank pen cancel pondetlo Laso Puthak mentiso arong Langkiki LP school patwa klamalong APHLC songtom solar project Puthak massive rally padopondo Bonta solar project aputhak bangke brong sar to may nang bilong lepura Raikom sai khiatum phan lamhoi pidamlo lamhoi aloa tengpen magistrate Raikom sai khiatum wangsi APHLC Ratcharia song tumang bong penang an lam chedan ponsi malam soan mei doponlo meeting kori pelai ami manu information disi permission to dorkar na information dile yat 163 BNSS ase niki নাই এটা আমি নাই তেতিয়াহলে তেতিয়াহলে আপুনি কনস্টিটিউশন আৰ্টিকল 19 টো কেনসেল কৰা নাই আপুনি আমি আৰ্টিকল 19 কেনসেল কৰা পাৱাৰ নাই আপুনি মানিব লাগিব আপুনি মেজিস্ট্ৰেট হয় আপুনি সেই কনস্টিটিউশন টো মানিব লাগিব Bangso may along manpeng alohi sarpo manpen APHLC mai pujai kathar Pranab Dole Bikram Hansei angtong inti kathar pen chenglok penang an manpeng ki thekiding adom chatong dun Bangso may along alohi sarpo tumpen solar project ke cancel selang Asian Development Bank pen si cancel chot lasi solar project ke cancel vek nang jiputa ke hangpon pado tangte alang li tumpen lamthe angton pen arju ponitha Angki LP school along Ladakh solar project dojipu la compensation ke paisa compensation ke longia phan lok lapen bongo sena lapen bihar sena tom phan aning kapang samjia phan lok la ilitum council tum lapen government tum tuliram rong hang lapen chief minister Himanto Soikia Sorma tum alang litum bongo sena bihar sena phan aning kapang samjia phan lok Dakar B lapen adivasi lapen rengmanaga lapen kilonja ohomia tompan ladak pen ki plung si dak solar project ki bijipu amat nilitum ha Milan an nitum Milan bukan Delhi Italia det lo hadak an meeting along dun si nitum la ADB pen kasengson loan ke nitum pa cancel det lo anke la posi nitum ADB atuma pan ka churu lapen nitum ke hai a meeting pini dak dono ke hai a meeting la ke nitum APHLC atum lapen nang litum ke doan atum ke nang claim do na pot itum hai thor public itum hai thor lo tinia bang la sila bang so meeting pe dolo lapen non hala aku gitu nangkok aku kace song nangkok ke la hello hala solar project po abang ke cancel serang no anta lapen tuliram rong hang amit hang siningjelo lapen anu ka prek ta ningjelo la solar project bang pe do vekji along ka prek pen loan sita aku NC la dakedo akarbi lapen adivasi lapen remanaga lapen kilono jia ohomnya aku plung bilang tu ladak lapen bongo sena lapen bihar sena atum apan aning kapang samya pan lok sige claim jipu lasi laso kam kapi claim long lede jiapan bongo sena bihar sena atum pan karbiang long kachojor det jipu la tuliram rong hang atum ke claim laso kapi claim long lede jiapan nilitum meeting do bom jilang lapen nitum che song bom jilang hok peto bangke litum song pendak mai pato ponji polo kita mai bang pato nong jalo la bangke hok pet ke demokrasi mate raja ko bangala ke apranar muddat de murder of democracy to lipu nang litum kan karbiang long arlo bangala so demokrasi ka murder ba demokrasi pan apan kar mud ke lage non ke chengsi ke lilo bithong rengkama arlo ke kalau dake emek hini pen theklong lorlo APHLC tum amai abakai an parta meeting yang di lor
APHLC ไซแฮมมิสอร์ดูดลาเป็นดักไซแฮมกันเลี้ยงหอยแข็งไรรูปลักษณะเจ็ดสลัมลักษณะดูโลkita lai hui ka dok ave lam an ni tum DC a theng no tan tum lam pale dam no ke tok pan da pilo areng ke sovek ve tum phan ta theng no pon se paklang dam no kita dak aron ke ora tum bang ke piniar nian ta hok pet akang sai bang ke ni tum hin na thelong le der lo asi pini dak na kache chok kache theng phan le dak ke bang ta kali ta mai ki bi rar pen ka ching ki kache than phan si bang mate lo tang de kopia thilo dak meeting bi long le ge anda kali BJP meeting nang tha chu jasamet India pen Pakistan ron doji pangring ke do hut my meeting ke bilong le lo pu kar biang DC pen pang dak der kisita BJP tu mang ke meeting bang tu chubo khala dak bang kham khe kita APHLC tu meeting doji pu ron pen aho bang ke hang dam hut permission ke hang dam hut bang la talong chu the tulasi discrimination pula so nang ke plak bang ke tan do non da mo chi pu lo tum ta dak MP MLA tum si dak hang bak be dak lang tu se pressure period ing doi bar dak district administration atau pandarang toy board ibarat tapi ni dah kupi arona long kulusuang deng pensi kulusuang deng ke parang pensi dah meeting dori punanga pumalasu aron dal tumbang ke sepakang de kedar pelutang de la ke Hitler mate inut vet cepat hek det cepari det nilam senang arjudun pet nangi ko halaso amun nit ke doko ka joine pensi pini bangke rara pan aning ke hangalaman ta tum singki long le cetan long le pang dengan ta le तुम्ही ह्या जॉंगली तुम्हान इसी ट्रेनिंग समझलो है अला तुम्ही क्लेम के है सीता लगे नील तुम्हांगे ट्रेनिंग तुम मथामा थुथे आखे मनी तुम मनी नंग फेरी मिनी पुगे नी तुम मथामा थुथे के नील तुम के मांग ला हेलो सोलर प्रोजेक्ट 18 बीघा से लोंगले लापेन अमुलुक सुरिंग को अमुलुक लापेन लदाक रोंग को राके थमरा दतु लोंगले बांग चेराई दन लोंग नंगी la kemang man sini tu de claim un an account ke nil tum claim lo amase ADB Asian Development Bank atum sida ke major funding ke claim lo la so funding bang ke nil tum pachi cancel de lo pachi withdraw de la lo la ka chep withdraw de ke la ke nil tum bang ni bang kham ke claim gali rat nang thudun pak rat nang kar jab dun message ke claim demonstration di fulong claim lo weskar biang long long rally claim lo press meet nil tum di fulong do lo Guwahati long do dam lo Asia APDCL Guwahati office long nidum dam lo chetong dam lo public tumaki sunglam than dam lo la pen ha 2023 pen non puan 2025 one memorandum paku an magado Asian Development Bank annual ningkan isi pen atum conference do ha pining ke Milan Italy long lo Europe haladak tamenil tum Pranab Dole penil tum dun pensi kido an kawian memorandum dan idum Asian Development Bank president atheng no idum tikang lo hala suka tikang pen ke atum chini lo je ahok lo ratum kisung du la so project pen la pen Asian Development Bank la ke India bhan gelang chor bengali more than 62 countries upon sila tum ke funding ke claim la sela tum ta anong jino dari posisi ni la bang so teng ben si la ke chok che rat phan kapavir de ji kam ke claim clip se che withdraw Asinon Karbiang Long Mas Council CM Tuliram Rong Hang Kubom dak jat peno solar project nang bi vegji pu alang ki pukela ke Karbia tuman kapaviri ya sai selang li kamat halo sini kamat halo athima bang beng ninge ke kroiti tang det alang li kunat no dalang bilang ke ami thang puker tangka pen kali gedi lasino hok pen alang li tangka bang sta guidelines dui hada low nang ipi guidelines dui so guidelines teng pen lonte rat tumban sumse der nang ji effect feder ning busa dak first priority dui lapen longle hem putuman arju vek ning bodak priority dui hal hai hui alang tum lang lipin ten non ke unconstitution sila tum project ke wan nasi non phang ani tum che song lang ADB pen afan ka cancel det bang kala ke rat ka che song ben sini tum kichun lo busini tum kini rat pan pangdak lo pachini pon lo 2019 pen hala dakta rat ke choklem ala hidia long le he hala 264 बीघा pela ke do dim an pen si cheng lok tum joy pen tum phan ekdom la no na son la e police army CRP ban pak se tum phan ekdom nang beng lap pen sa dak clementi la se hal dak ni tum han rada tum phan pilo nang apu o bole nang tum phan sakuri nang pipola dak radak nang tum phan school of han la sam tanang bipo tawar nang salam bipo non nini thamang bo hala dakar benglong sile CM tulam rong hanging geson he bole la da rat tum phan chela so a project banote bole hiri PG ta ho kormo সংস্থাপন pini ni PG plo lake non nitum ke photang lo lasi non nitum ke photang joine si non nitum dak karbiara tum nitum ching hon si nitum hanogang district
Bhorongpur homosti mikir bamuni grand long penitum dak ime thang tangka pe situ kecewang sinon dak ili karbi so tum do an ham jen itum dak pachini ji jate jen itum koson make phol ason tum phonang nei laso join nei lasi karbi chinghon nei pote ili cm ili karbi amuni lasi karbi arat pan kalang chinghon reng nenji non alang li dak thir thi pen jodi non alang li masi dak richo teng lo mati alang li ke dak sor karbi tum ham ke chinghon nei polo non itum hala dak alang nei pu dunia tawar do sitami alang kopi lo ke do joy hala dak iem kache baido sitami hala dak chini rong tara karbi ang long ben puke hata hala gad homosti ke hala ta do hala dak kopi posi ke do joy lo la ke alang li hala non la iem a joy ne lo la ha ar pu kilong ja joy ni sin non alang li la ha alam pangrak de lo je ni tum phang alam the pangrak do je hala dak tum bole compensation cho endo pu la si komasi compensation cho endo ma la so ko ana munit si compensation kilong ma ko ana munit si sakuri kilong ma la so alis nang tum long do pote nang paklang ho herang kyang no long nang tum si tabai arju tha la si nil tum dak pachoba alam kali jodi nang tum jodi nil tum nang than dak pachoba pote bang ho bang ra hala dak nang homri tha nang homri te nang lang tha hada khiti ave pu ningkan kep khiti ave pu kodu long latum agreement che tok do hala dak si tame karbi amuni do bahai ni latum long ke cari du na do la si latum si tangka ban si rada tum han ke karbi ara han ke chung thui mesen mati chung thui delo hala dak ni tum hala son sakuri nang pilabi pola hal tum ka hok te hok lo la se hala dak sakuri kilong karbi ben ke bang tham ve pia sakuri lo la ta security manli ko no 9000 karbi ben bang tham ve ampen ke sang bahai ni ve totally bang phove ni ta ko hodak Bhorongpur homosti MLA Jitu Goswami pulo bole ladake sonalong le ladake bole la ke ini la pu ki bi tanglong le ki bi thablong le la se hala dake jodi solar project ni tum bohai lo pulote rada phan ke meseni phalo adon tin phan ta ni tum solar light pg la ke mane free lo lake tangka ta pina helo la son an lo la lam kini no ni tum hala dak ke manhu me alam theke hala dak son ni tum hala men la ni tum han ahok atwana than pon bang nang chung thoji bang ni tum chini ne dalu nitum ke bihek man hatung lam arjulo ahok lo pulo dunbom lo amar non ki nitum phanga avelo ju bhitia lo ole anta namjari lablo nai tu lagle bangra na homri tha jodi apor do pulote lasi non nitu dake bang thalam ke lalo je dak la son arjulong si APDSL solar bohai ji punitum atume jingki lo la jonto sar tum si nitum hanta batai ko anone nitum phanga jelange pon alam theke pulo tangka dei non nang tu rat hanta tangka he ko mame jodi chepang tang bang do pote tangka lo hanke nangle ponchek bo jirpo do ane phan tangkalam nang pulo ni en edalu athema ni ge rat nangji ampe longle phelang nei non ni tangka do chokche regrat ta do nangji regrat do chokche longle phelang ta do nangji jo la so joine sini tangka nei ne phan ko anlo first nang pon 10 lakh second bar nang pon lo 20 lakh laki kroy jone ne phan 2 ma ko dak nogang kodlong ta ni han hirin nang pipe Hiriasan hek pipula belang bipe ako high court la Kisno Gogoi la Jonto Gogoi tum la kadok obe tum la dak la tum do ansi kini nang pajok lo ako la da an la pulo rong tara arat ko mame ke pajok itu man do anta hanta la anor je ke pa fere je nang tum si me hala dak hiri dum dari la anlo ni tum long le ni tum lampu la ansi mene kipulo la si majo anta pajok dum dari pu sitame la tum na ardab dum theba joine no ni tum la dak no nang tum phanang che thanong lok News Desk Report, Karbi Life.